Sam number 10na. Thudik a vaihawm ngetna. Toupa aw, bang achia gamlapi a ding nak na hia, bang achia mangbat lai bang a kisel nak? Mi gilou salou kisaktheihna ziakin mi gentheite delhin a om uhi. A thil gilou ngaihtuah khiakte uah amau mah awk uhen. Mi gilou salou in a lungtang ut lam a suang, a suang. Mi huaiham in Toupa a paikhia a, a musit hi. Mi gilou salou in kisaktheih mel pu in, a ngaihtuahna ah Pathian a om kei a chi hi. A ngaihtuahna tengteng tuh Pathian a om kei chih ngen ahi. A omdante tuh chiklai peuhin leng a kip a, na vaihawmnate tunglam gamlapi ah a muhbat louh ah a om hi. Amah doute tengteng lah a nuihsan maimah ngala, a lungsim in ka ling kei ding, khang tengteng tanin mangbangin ka om kei ding a chi hi. A kam hamse lohnate, khemnate, engbawlnate in a dim a, a lei nuai ah thilhih khelhna leh siatna a om hi. Khoteng ah guktanna munte ah a tu zel a, mundai ah khelhna neilou mite a that zel hi. Mitin tasam mite a guktan nak ahi. Humpinelkai in kua a guktan bangin, aman mundai ah a guktan zel hi. Mi tasam man dingin a tang zel a, mi tasam a man ngei a, huchiin a lenin a kaimang nak hi. A bokkhup a, a kun a, bangmah hih theilou. A mi hatte uh hihpukin a om nak uhi. A lungsim ah Pathian in a mangngilh ahi. A mai a sel a, chikmah chiangin a mu kei ding a chi hi. Toupa aw, thou in, Pathian aw, na khut lik in. Mi gentheite mangngilh ken, bangziakin ahia mi gilou salou in Pathian a muhsit a lungsim a na phut kei ding a chih nak? Muh zaw na mu khin tham a, na khut a thuk ding thil hihkhial leh hihvuaina na en a. Mi gentheite na kiangah a kikemsak ua, pa neilou panpihpa na hi. Mi gilou salou ban sutan inla, mi gilou gitlouhna zongkhia in, na muh hetlouh mateng. Toupa tangtawn tangtawn adingin kumpipa ahi a, namte amah gam apanin a mangthang uhi. Toupa kingainiamte deihna na ngaikhia a, a lungtang uh na kisasak ding a, a bil uh leng na zasak ding hi. Pa neiloute leh nuaisiah a omte leitung min a engbawl nawnlouhna ding un a vai uh hawmsak in.